Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 26 tarík, 4 mac, 2024. Añára dase Arkanor zobinor bútottún, aijjar Búsidongor hárittún, aijja dase ful duniyar Rohingya musolmanor beggúnore añára dase murubbir komal loiyóre, añárar murubbir ejazot loiyóre dase aijja añárar uggwá tarana pec gorí dase. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mot marito aiccí añára sóna Rohingya musolman, házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Mok marito aiccí añára sóna Rohingyar nojuwan. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Mok marito toiyar óizo zedún Rohingya báiyain. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Arkan decót, Arkan decót táito noidum, ó mok zati tuáñrare. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Mok marito aiccí añára sóna Rohingyar nojuwan. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Arkan decót ful fuçaiyum añára Rohingyar fuainde. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Arkanolla